10 años después, el guerrero apache regresó, y el pueblo tembló al verlo. Ella, la mujer que un día fue expulsada por amarlo, lo vio entre la multitud, y en los ojos de la niña que llevaba en brazos, él descubrió la verdad que el tiempo no pudo borrar. Porque hay amores que no mueren, solo esperan el momento exacto para volver a arder. El norte de México ardía bajo un sol que parecía no tener compasión. En aquellas tierras donde el viento levantaba polvo y secretos, se alzaba la hacienda de los Robledo, orgullosa, venida a menos, sostenida por el recuerdo de tiempos mejores. En el umbral de ese mundo que moría lentamente vivía Elena Robledo, una joven de 18 años que jamás había conocido la libertad, más allá de los muros que su apellido imponía. Tenía la piel clara y los ojos del color del maíz tostado. Sus manos sabían bordar, tocar el piano y servir el té, pero desconocían el tacto del barro, el olor del sudor o la caricia del viento sin permiso. Sin embargo, en lo más profundo de su alma ardía un fuego que la educación no había podido apagar: el deseo de vivir, de sentir, de mirar más allá de los límites que su padre, don Aurelio, había trazado como si fueran murallas. Fue en una de esas tardes en que el destino se disfraza de rutina cuando lo vio por primera vez. El sol caía sobre el campo y el polvo dorado se confundía con el humo de las fogatas. Un grupo de apaches había llegado para comerciar con pieles, maíz y sal. Entre ellos, Cowan, un joven guerrero de 25 años, alto, de piel cobriza y mirada tan firme que parecía cortar el aire. Llevaba el silencio de las montañas en el alma y la dignidad de quien no teme mirar a los ojos del mundo. Elena observaba desde lejos, escondida tras la ventana del granero, mientras su padre daba órdenes a los sirvientes con tono autoritario. Cowan levantó la vista un instante y sus miradas se cruzaron. Fue un solo segundo, pero bastó para que el tiempo se rompiera. En esos ojos oscuros, Elena sintió algo que no había sentido nunca: una paz salvaje, un llamado que no entendía, como si su corazón reconociera un lugar al que nunca había ido. Esa noche no pudo dormir. El murmullo del viento entraba por su ventana y traía consigo el eco de aquella mirada. Se preguntó qué pensaría un hombre así de una mujer como ella, criada entre rosarios y promesas, y sin embargo, algo dentro de ella, algo que llevaba años dormido, despertó. Al día siguiente buscó un pretexto para acercarse al mercado del pueblo, donde los apaches comerciaban sus bienes. Llevaba un pañuelo sobre el cabello y un cesto vacío entre las manos. Fingió buscar frutas, pero en realidad buscaba su mirada, y cuando la encontró, su corazón se detuvo. Cowan la observó con la misma calma con la que se mira un río. No dijo palabra, apenas asintió, en un gesto tan breve como eterno. Elena bajó los ojos, pero no se movió. En aquel silencio nació algo imposible, tan puro como peligroso. Había mujeres que hablaban de pecados y hombres que hablaban de orgullo, pero lo que ellos sintieron no cabía en las palabras de los demás. Era una llama que no pedía permiso. Durante semanas, Elena encontró formas de cruzarse con él. Le dejaba pequeñas flores entre los arbustos del camino y él respondía dejando plumas de águila sobre la piedra donde ella se detenía a rezar. Ninguno se atrevía a hablar. Bastaba con las señales. Era un amor hecho de símbolos y silencios. Pero el destino, que a veces se disfraza de rumor, empezó a moverse en su contra. Una tarde, doña Rosa, la cocinera, la vio caminar sola por el sendero del río y la siguió en secreto. Allí, entre los árboles, vio cómo Cowan la esperaba. No se tocaron, no se dijeron nada, solo se miraron con la desesperación de quien sabe que ese instante puede ser el último. Sin embargo, para los ojos del mundo, esa mirada bastaba para condenarlos. Doña Rosa corrió de regreso a la hacienda y al anochecer, don Aurelio la enfrentó. La llamó pecadora, la acusó de deshonrar el apellido Robledo. Elena no lloró, no se defendió. Solo dijo: «Yo no le temo al amor, padre. Le temo al odio de los que nunca amaron». Fue la primera vez que su voz tembló de verdad,
no de miedo, sino de coraje. Esa misma noche, mientras su padre juraba vengar la vergüenza de su casa, Elena se asomó por la ventana. A lo lejos, en la colina iluminada por la luna, Cowan la esperaba montado sobre su caballo, inmóvil, como una sombra noble. Ella alzó la mano, y él, desde la distancia, colocó una mano sobre el pecho como quien hace un juramento sagrado. Esa fue la promesa que selló su destino. Ninguno de los dos sabía que el amor que acababa de nacer sería también la causa de su separación, de su dolor y de la esperanza que tardaría 10 años en renacer. Porque aquella noche, bajo el cielo del desierto, comenzó la historia de un amor prohibido. Un amor que ni el tiempo ni la muerte lograrían enterrar. Antes de continuar con este amor de época, suscríbete y deja tu me gusta. Así ayudas a que sigamos contando historias que hacen creer en el amor verdadero. Y si tú también crees que hay amores que son eternos, escríbelo en los comentarios. Eterno, porque esta comunidad vive por los corazones que aún creen en los romances que nunca mueren. El rumor corrió más rápido que el viento. En los patios, en los pozos, en los corredores del pueblo, todos hablaban de la hija de don Aurelio Robledo, la que había manchado el honor de su apellido con un hombre salvaje. Nadie lo vio con sus propios ojos, pero bastó el veneno de las lenguas para encender una hoguera invisible que quemaba sin llamas. Elena sentía ese fuego cada vez que salía de casa. Las mujeres la miraban con desprecio, los hombres murmuraban y se persignaban al verla pasar. Su padre, que antes se enorgullecía de su belleza, ya no la miraba a los ojos. Cada palabra en la mesa era una sentencia, cada silencio una condena. Esa noche, don Aurelio reunió a varios hombres armados. Decían que los apaches eran una amenaza, que robaban ganado, que traían desgracia. Pero Elena sabía la verdad. El verdadero crimen no era la guerra ni el robo, era el amor. Iban a buscarlo, iban por Cowan. Cuando escuchó los cascos de los caballos alejarse, Elena corrió hasta el río, siguiendo el camino que había aprendido de memoria. La luna, cómplice muda, la guiaba con su luz pálida. Su corazón latía como un tambor de guerra. Lo encontró junto a las piedras donde siempre se encontraban. «Van por ti», susurró con la voz quebrada. «Dicen que quieren tu cabeza». Cowan la miró, sin miedo. «No tengo miedo de morir, Elena. Solo me aterra no haberte amado suficiente». Ella quiso hablar, pero las palabras se le atoraron en la garganta. Quiso decirle que lo amaba, que lo esperaría, que lo seguiría al fin del mundo. Pero su padre, su nombre, su miedo, todo se mezcló en un mismo nudo que la ahogó. Las lágrimas hablaron por ella. «Tienes que irte», logró decir al fin. «Si te atrapan, te matarán». «¿Y tú?», preguntó él acercándose un paso. «¿Quién te protegerá cuando mi sombra ya no te cubra?». Elena tembló. En sus ojos había amor, pero también la certeza de la pérdida. Cowan extendió la mano, pero no la tocó. La distancia entre ellos era el precio de la vida. «Te prometo», dijo con voz grave, «que volveré. Cuando las montañas vuelvan a cantar y el viento sea limpio otra vez, volveré por ti». Elena cerró los ojos. Quiso creer que las promesas no se las lleva el viento. Quiso creer que el amor era más fuerte que la furia de los hombres. Pero esa noche, el cielo no tuvo estrellas. Los días siguientes fueron una tortura. Don Aurelio regresó con el rostro endurecido. No encontraron al apache. El pueblo celebró, pero Elena sintió que el mundo se desmoronaba. Se encerró en su habitación durante días. No comía, no hablaba, no lloraba siquiera. Solo escuchaba el viento esperando oír su voz. Pasaron semanas. El escándalo se apagó poco a poco, pero la vergüenza permanecía como una sombra que no se disipa. Elena retomó su rutina, aunque su alma se movía como una barca sin remos. Hasta que una mañana, mientras lavaba ropa en el río, sintió algo diferente en su cuerpo. Una debilidad dulce, un mareo leve, un calor extraño en el pecho. Se llevó las manos al vientre y de pronto lo entendió. Una vida latía dentro de ella. Una vida nacida del amor, no del pecado.
una vida que nadie podría arrebatarle. Elena cayó de rodillas sobre la orilla y por primera vez desde su partida sonrió entre lágrimas. Lo había perdido a él, pero no del todo. Parte de Cowan seguía allí, respirando en su interior. Durante noches enteras hablaba con esa pequeña vida en silencio. «Eres mi milagro», susurraba, «y aunque el mundo te rechace, yo te amaré con todo lo que soy». Pero la felicidad, incluso en su forma más frágil, no puede esconderse para siempre. Doña Rosa fue la primera en notarlo. El rostro más pálido, los vestidos más amplios, los suspiros prolongados. El rumor volvió a encenderse, ahora más cruel, más despiadado. Don Aurelio la confrontó una tarde en el salón donde colgaban retratos de antepasados rígidos y severos. «¿Es cierto lo que dicen?», rugió con voz temblorosa. «Has mancillado el nombre de esta familia». Elena no respondió. Levantó la mirada y sin una palabra posó las manos sobre su vientre. El silencio fue más fuerte que cualquier confesión. Su padre, rojo de ira, levantó la mano, pero se detuvo. Había algo en sus ojos, un brillo que no había visto nunca, la fuerza de una mujer que ya no tenía miedo. «Si me expulsas», dijo ella con voz serena, «lo harás con la cabeza en alto. Porque lo que llevo aquí no es vergüenza, es amor». Don Aurelio salió sin mirarla. Esa noche las puertas de la hacienda se cerraron para ella para siempre. Elena caminó bajo la lluvia, sin rumbo, con una mano sobre su vientre y la otra sobre el corazón. El trueno rugía en el cielo, pero no tenía miedo. En medio del barro, del frío, del abandono, supo que no estaba sola, porque el amor que había nacido entre el fuego y la furia seguía vivo, latiendo bajo su piel. Era un amor que no pedía permiso, un amor que desafiaba el mundo. Y mientras el viento arrastraba el último eco de la tormenta, una promesa se alzaba en su corazón. «Volverá», murmuró, «volverá por mí». El amanecer llegó lento, con ese tono melancólico que tienen los días después de una tormenta. En una pequeña cabaña a las afueras del pueblo, el llanto de un recién nacido se mezcló con el canto de los gallos. Elena Robledo, la hija del hacendado que lo perdió todo, sostenía entre sus brazos a una niña diminuta, de piel dorada y ojos como la tierra mojada después de la lluvia. La llamó Lucía, porque había nacido en medio de la oscuridad y aún así traía consigo la luz. Elena la miraba con una ternura que dolía. Aquella criatura era la prueba viva de un amor imposible, el fruto de una promesa rota y al mismo tiempo la razón para seguir respirando. Sus manos temblaban cuando la acariciaba, no por miedo, sino por gratitud. En medio del silencio más cruel, su hija era el milagro que la mantenía de pie. El pueblo, sin embargo, no vio un milagro, vio pecado. Las mujeres bajaban la mirada al verla pasar, los hombres murmuraban entre dientes, los niños la señalaban con curiosidad. Nadie se atrevía a tocar a la niña, como si su piel mestiza fuera un recordatorio incómodo de todo lo que la sociedad negaba. El amor entre mundos que no debían mezclarse. Elena aprendió a soportarlo. Aprendió a trabajar con las manos, a curar con hierbas, a tejer con paciencia. Con cada hilo, con cada puntada, tejía también su resistencia. Su padre había muerto sin perdonarla, la hacienda había pasado a manos de otro, y su nombre, el de Robledo, se había convertido en un murmullo vergonzoso. Pero nada de eso importaba. Lo único que importaba era Lucía. Por las noches, cuando el viento golpeaba las paredes de adobe y el fuego de la vela parpadeaba, Elena le contaba historias. «Tu padre era valiente», le decía con una sonrisa triste. «Tenía los ojos del color de la tormenta y la voz del río. Un día volverá, mi amor. Cuando el cielo se pinte de rojo, sabré que es él, viniendo hacia nosotras». Lucía la escuchaba con los ojos muy abiertos, creyendo en cada palabra, porque los niños creen en lo que el corazón desea. A veces se quedaba dormida con la cabeza sobre el pecho de su madre, y Elena la observaba en silencio, sabiendo que ese amor, tan puro y tan prohibido, había vencido a la vergüenza. Pasaron los años
y la niña creció como crecen las flores que nacen entre las piedras, con fuerza y belleza. Corría por los caminos polvorientos con el cabello suelto, los pies descalzos y la risa libre. Nadie podía ignorar que tenía algo del apache en la mirada, ese brillo indómito, ese fuego que no se enseña. Elena, en cambio, envejecía más rápido que el tiempo. El trabajo, la soledad y el peso del silencio la habían vuelto más delgada, más callada, más profunda, pero nunca amarga. En su interior seguía esperando. Cada tarde miraba hacia el horizonte, donde las montañas se perdían, y se preguntaba si Cowan aún estaría vivo, si alguna vez había pensado en ella, si recordaba la promesa bajo la luna. Una tarde, mientras recogía leña cerca del río, escuchó las voces de unas mujeres del pueblo. No sabían que ella estaba ahí. Dicen que el padre de la niña era un apache, susurró una. Por eso tiene ese color en la piel. ¡Qué pecado!, respondió otra. Mezclar la sangre pura con la de los salvajes. Dios la perdone. ¿Perdonarla?, rió una tercera. Dios no escucha a las que aman sin permiso. Elena se quedó quieta, sin respirar. Cada palabra era una espina que se le clavaba en el alma. Pero no lloró. No bajó la cabeza. Solo apretó los labios y siguió caminando. Porque había aprendido que el silencio también puede ser una forma de dignidad. Esa noche, cuando regresó a casa, encontró a Lucía dormida, abrazada a una muñeca de trapo vieja y deshilachada. La besó en la frente y se prometió que su hija jamás conocería la vergüenza que el mundo le quiso imponer. «No te avergüences de quién eres, mi vida», susurró. «Eres hija del amor, no del pecado». El viento sopló con fuerza, como si las montañas la escucharan. En ese instante, Elena sintió algo que no había sentido en años, una certeza suave, un presentimiento. El aire olía distinto. Algo estaba cambiando. Miró hacia el horizonte, donde el sol se escondía tras las colinas. Las nubes se tiñeron de rojo, como si el cielo ardiera, y entonces lo recordó. El día en que el cielo se pinte de rojo, sabré que es Él viniendo hacia nosotras. El corazón le dio un vuelco. No sabía por qué, pero sintió que su vida estaba a punto de girar. Porque los amores verdaderos, aunque se escondan por años, siempre encuentran el camino de regreso. Y en ese ocaso rojo como la sangre y como el deseo, Elena Robledo sintió que el viento traía un nombre: Cowan. El año era 1866. Habían pasado 10 años desde aquella noche en que el amor huyó entre sombras y el silencio se convirtió en refugio. 10 años en los que Elena Robledo aprendió a vivir sin esperar, aunque su corazón nunca dejó de hacerlo. El pueblo había cambiado, pero el aire seguía oliendo igual. A tierra seca, a leña encendida, a promesas que se desvanecen. Las mismas calles, los mismos rostros, las mismas miradas que alguna vez la condenaron. Pero ahora junto a ella caminaba Lucía, su hija, de cabellos oscuros y mirada serena, con ese fuego silencioso que no se apaga ni con el desprecio. Madre e hija eran inseparables. Trabajaban juntas en el mercado, vendiendo hierbas, telas y remedios. Vivían con humildad, pero con una paz sencilla, esa que solo tienen las mujeres que sobrevivieron al juicio del mundo. Elena había hecho las paces con el dolor, o al menos eso creía. Hasta que una mañana, el destino volvió a tocar a su puerta. El mercado estaba lleno. Los hombres descargaban sacos, las mujeres regateaban precios, los niños corrían entre los puestos. De pronto, el murmullo se detuvo. Un grupo de jinetes apareció por el camino del norte. Eran hombres de la sierra, cubiertos de polvo, con piel curtida por el sol y el porte de quienes han visto demasiada guerra. En medio de ellos, montando un caballo negro como la noche, venía él, Cowan. El tiempo había dejado huellas en su rostro, pero no había borrado su fuerza. Sus ojos seguían siendo los mismos, oscuros, profundos, capaces de desarmar hasta el alma más endurecida. Llevaba cicatrices, no solo en la piel, sino en la mirada. Había visto morir hermanos, había visto caer montañas,
pero nada lo había preparado para ese instante. Desde su puesto, Elena lo vio. Primero creyó que el corazón le jugaba una mala pasada. Se quedó inmóvil, con las manos sobre el cesto de flores secas. Y entonces él giró la cabeza, buscando el origen de un presentimiento, como si el viento le susurrara su nombre. Sus miradas se encontraron. El mundo se detuvo. En ese silencio absoluto, donde el aire pesaba como piedra, una niña de 10 años corrió entre la gente. Lucía, con el cabello al viento, con la risa limpia, se acercó a su madre sin entender por qué todos parecían contener la respiración. Cowan la miró, y en un solo segundo lo supo. El alma le tembló. Era su hija. No necesitó palabras ni explicaciones. La sangre la reconoce aunque el tiempo la niegue. Elena bajó la mirada, avergonzada de un amor que aún ardía. Cowan desmontó despacio, avanzó entre los puestos con una calma que escondía un torbellino. Nadie se atrevió a detenerlo. Había algo sagrado en su paso. Cuando estuvo frente a ella, habló apenas con un hilo de voz. Pensé que el viento me había mentido, pero era verdad. Estabas aquí. Elena respiró hondo, temblorosa. No debiste volver. Aquí no hay lugar para nosotros. Cowan la miró con una tristeza antigua, con esa culpa que los hombres llevan cuando llegan demasiado tarde. Yo nunca me fui de ti, Elena. Solo el cuerpo partió. Pero el alma siguió atada a la tuya. Ella quiso responder, pero el miedo la venció. Miró a Lucía, que los observaba con una inocencia dolorosa. «No digas más», susurró. «No delante de ella». Él asintió, pero en sus ojos había una súplica muda, el deseo de recuperar los años robados. Esa noche, el rumor volvió a correr por el pueblo. Decían que el Apache había regresado, que venía por su mujer, que venía por su hija. Algunos hablaban con desprecio, otros con miedo, pero nadie era indiferente. Y en medio de esa ola de habladurías, Elena sintió que su corazón, por primera vez en 10 años, volvía a latir con fuerza. Cowan la buscó en la oscuridad cuando todos dormían. La encontró junto al río, en el mismo lugar donde se habían jurado amor una década atrás. El agua corría despacio, como si también recordara. «No vine a reclamar nada», dijo él con voz baja. «Solo vine a mirarte, a ver si aún había luz en tus ojos». Elena sintió cómo las lágrimas le ardían. «No me busques, Cowan. El amor no puede renacer en la tierra donde fue maldito. El amor no muere, Elena, solo espera». Se miraron largo, sin palabras. Y aunque el tiempo los había cambiado, algo en ellos seguía igual, la manera en que sus almas se reconocían sin necesitar nombres. Antes de irse, Cowan se inclinó y tomó una piedra del suelo. Se la entregó. «Cuando la luna toque el río, déjala caer al agua. Si el agua la devuelve a tus pies, sabrás que aún te espero». Elena la guardó sin entender por qué le temblaban las manos. Y cuando él desapareció entre los árboles, la piedra pesaba más que su propio corazón. Esa noche no durmió. Miró a su hija dormir y pensó que el destino, caprichoso como el viento, había vuelto para ponerla a prueba. Porque el amor que había creído sepultado acababa de renacer, más fuerte, más peligroso y más imposible que nunca. El viento sopló desde las montañas, trayendo consigo el olor de la lluvia y el recuerdo de una promesa. Y Elena comprendió que el pasado nunca se había ido. Solo había estado esperando el momento exacto para regresar. Elena despertó antes del amanecer. La casa estaba en silencio, y en ese silencio escuchó su propio corazón latiendo demasiado fuerte, como si le recordara que el pasado había vuelto a tocar su puerta. Afuera, el viento se colaba entre las rendijas y traía consigo un olor que no sentía desde hacía 10 años. El olor del cuero, del humo y de la libertad. Era él, Cowan. Desde aquella tarde en el mercado, su presencia había alterado el pulso del pueblo. Algunos lo temían, otros lo odiaban, pero nadie podía ignorarlo. Los hombres evitaban cruzar su camino, y las mujeres, aunque murmuraban en voz baja, lo miraban con una mezcla de miedo y fascinación.
Había en él algo que imponía respeto, algo salvaje, pero noble. Y en medio de ese torbellino de rumores, solo una mujer sabía la verdad. Elena no podía sacarlo de su mente. Durante años lo había amado en silencio, resistiendo el peso del abandono con la fe obstinada de quien ama sin condiciones. Pero ahora, al tenerlo tan cerca, su alma se dividía entre el perdón y la herida. Porque si bien había regresado, lo había hecho demasiado tarde. Aquella mañana, mientras preparaba infusiones de hierbas, escuchó pasos detrás de la puerta. No necesitó mirar. Su cuerpo lo reconoció antes que sus ojos. Cowan entró despacio, sin decir palabra. Llevaba el rostro cansado, el cabello más largo, las manos marcadas por la guerra. Pero sus ojos seguían teniendo la misma ternura que ella había amado. «No deberías estar aquí», dijo Elena sin levantar la vista. «Si te ven, podrían hacerte daño». Él dio un paso más con esa calma que escondía fuego. «No temo por mí, temo por ti, por la vida que te obligaron a cargar sola». Elena apretó los labios, luchando contra las lágrimas. «No me obligaron, Cowan. Yo elegí vivir. Elegí amar lo que tú me dejaste». El silencio entre ellos pesaba. Afuera, el viento golpeaba la puerta, como si quisiera derribar la distancia que los separaba. Cowan respiró hondo. «Yo no me fui por cobardía. Me fui porque el amanecer siguiente iban a matarte. Los hombres de tu padre juraron que si me encontraban contigo, no te dejarían viva. Me marché para salvarte, Elena, pero cada día sin ti fue una muerte distinta». Ella levantó la mirada. En sus ojos había amor, sí, pero también reproche. «Me dejaste con el silencio, con la vergüenza, con una niña en el vientre y el mundo en contra. Me dejaste sola, Cowan. ¿Cómo se llama el amor que abandona?» Él se acercó y su voz tembló por primera vez. «El amor que no sabe cómo quedarse, pero tampoco cómo olvidarte». Elena se quedó quieta. No lo abrazó, no lo apartó. Las lágrimas, contenidas por años, comenzaron a caer. Cowan alzó la mano lentamente y rozó su rostro. Fue un gesto pequeño, pero en ese roce estaba toda una década de ausencia. «He visto morir a mis hermanos. He perdido tierras, sangre, nombres», susurró. «Pero nunca perdí tu recuerdo. Iba conmigo, como una herida que no cicatriza». Elena cerró los ojos. En su pecho el corazón golpeaba como si quisiera salir. «No sé si puedo perdonarte», dijo al fin, «pero tampoco puedo odiarte». Cowan asintió, con esa serenidad de los hombres que entienden que el perdón no se exige, se espera. «No te pido que me perdones, solo quiero que me dejes quedarme cerca, aunque sea lejos». En ese instante, un grito rompió la calma. Era Lucía. Había entrado sin ser vista, con los ojos grandes, confundidos. «Mamá, ¿quién es él?». Elena se quedó helada. Había ensayado durante años la respuesta que nunca se atrevió a dar, pero el momento había llegado. Cowan dio un paso atrás, con el alma temblando. Elena se agachó y tomó a su hija de los hombros. «Es un viejo amigo», susurró, incapaz de decir la verdad. Lucía lo miró fijamente. Había algo familiar en aquel rostro, en esa mirada intensa. «¿Por qué me mira así?», preguntó la niña. Cowan quiso responder, pero la voz no le salió. La emoción le apretaba el pecho. Elena lo miró de reojo con los ojos húmedos. «Porque te ve por primera vez», dijo con un hilo de voz, «y porque en ti se ve a sí mismo». Lucía no entendió, pero algo en su corazón lo reconoció. Se acercó despacio y sin miedo le tomó la mano. La piel de él era áspera, cálida, y la niña sonrió como si hubiera encontrado algo que siempre le faltó. Cowan la miró con los ojos brillando de lágrimas contenidas. «Tienes el alma valiente de tu madre», murmuró, «y los ojos de un hombre que te amó antes de saber que existías». Elena apartó la mirada, con el corazón deshecho. Aquel encuentro era el castigo y el consuelo que no sabía que necesitaba. Cuando Cowan se marchó esa noche, el cielo se había cubierto de estrellas. Elena salió a la puerta y lo observó alejarse, montado en su caballo, perdiéndose entre la niebla.
Sabía que el pueblo no lo dejaría en paz, que su regreso despertaría más odio que compasión, pero también sabía que algo dentro de ella había vuelto a respirar. La herida no había sanado, pero ya no sangraba. El amor no había muerto, solo esperaba el momento justo para renacer. Y mientras el viento soplaba entre los árboles, Elena Robledo comprendió que a veces el perdón no llega con palabras, sino con la simple presencia de quien regresa para sanar sin prometer nada. Porque hay amores que no se explican, solo se sienten, y el suyo, aunque lleno de culpa y silencio, aún ardía como el primer día. El regreso de Cowan no solo trajo consigo el temblor del pasado, trajo también la furia de los que nunca supieron amar. En el corazón del pueblo, las lenguas se afilaron como cuchillos. Las mujeres fingían rezar mientras murmuraban su nombre. Los hombres lo pronunciaban con desprecio, como si fuera una amenaza que había vuelto a mancillar su tranquilidad. Pero la verdadera tempestad no nació en las calles, sino en los ojos del nuevo alcalde, Rafael de la Serna, un hombre tan elegante como cruel, que llevaba en el alma el veneno del poder y el resentimiento. Rafael había codiciado a Elena desde hacía años. La consideraba un trofeo, un desafío a su vanidad. Veía en ella la belleza que el tiempo no había marchitado y la dignidad que lo irritaba, porque no se dejaba poseer ni halagar. En los días previos al regreso del Apache, había intentado cortejarla con promesas de protección, de dinero, de estabilidad. Pero ella siempre lo rechazó, con la calma firme de quien no negocia su libertad. Y ahora, al ver a Cowan caminar por las calles, comprendió la verdad. El corazón de Elena pertenecía a otro, no a un hombre de su rango, ni de su raza, ni de su mundo, a un apache. Aquel amor que para él era una vergüenza, para ella era sagrado. Y eso, para un hombre como de la Serna, era insoportable. Los días siguientes se llenaron de tensión. Soldados comenzaron a vigilar los caminos, diciendo que lo hacían por seguridad. Pero todos sabían que era por él. Cowan lo sentía en la piel, en las miradas que lo seguían, en el aire pesado del pueblo. No tenía miedo. Los apaches no temen a los hombres, temen solo a la injusticia. Y fue esa injusticia la que lo enfureció cuando vio por primera vez a Rafael acercarse a Elena. Fue una tarde en el mercado. Rafael llegó con su caballo reluciente y su voz altiva fingiendo cortesía. «Señora Robledo, hace tiempo que no la veo. He oído que el padre de su hija ha regresado». Elena no respondió. Mantuvo la cabeza en alto, pero sus manos temblaban. «Mis asuntos no le incumben, señor alcalde». Él sonrió con ironía, acercándose tanto que el aire se volvió espeso. «Todo lo que ocurre en este pueblo me incumbe, Elena, y más si afecta la moral de sus habitantes. No quisiera tener que actuar, pero ya sabe cómo es la gente. A veces un rumor basta para destruir una vida». Cowan, que observaba desde lejos, sintió el rugido de su sangre. Se acercó sin pensarlo. «Ella no está sola», dijo con voz firme. Rafael lo miró con desprecio, como se mira a un animal que se atreve a hablar. «Tú no deberías estar aquí, Apache. Este pueblo no necesita salvajes rondando entre sus mujeres». Elena se interpuso, temblando de ira. «¡Basta!», gritó. «No volveré a permitir que me humille, Rafael. Ni usted ni nadie». El silencio cayó sobre el mercado. Nadie se atrevía a respirar. Rafael la miró con rabia contenida, pero sonrió, sabiendo que la venganza se sirve con paciencia. «Entonces será la ley la que hable», susurró montando su caballo. «Ya veremos qué dice Dios sobre una mujer que cría la hija de un enemigo». Esa noche, el miedo volvió a instalarse en la casa de Elena. Sabía que Rafael tenía poder, soldados y la crueldad necesaria para usar ambos. Cowan quería llevárselas a las montañas, donde podrían vivir libres. Pero Elena dudaba. «Si huimos, dirán que somos culpables», dijo ella, abrazando a Lucía. «Dirán que soy una pecadora que huyó con un hombre maldito. Y si te quedas, te destruirán», respondió Cowan con voz rota. «No conozco las leyes de tu gente, Elena, pero conozco el odio, y el de ese hombre
Es peor que cualquier guerra. Esa noche, la lluvia cayó con fuerza, como si el cielo quisiera purificar la tierra. Dentro de la casa, Elena oraba en silencio, mientras Cowan vigilaba desde la ventana, empapado, con la lanza apoyada en el suelo. Y cuando el trueno estalló, los dos entendieron que el enemigo no era solo Rafael, sino el miedo que durante años los había separado. Al amanecer, soldados del alcalde llegaron a la cabaña, golpearon la puerta, exigiendo que Cowan se entregara. Lo acusaban de intruso, de hereje, de seductor. Elena se interpuso firme como un muro. «No entraréis», dijo con voz temblorosa pero valiente. «Aquí no hay criminales, solo un hombre que amó y una mujer que ya no tiene miedo». Pero los soldados no escucharon, forzaron la entrada. Lucía gritó. En ese instante Cowan actuó, no por rabia, sino por instinto. Tomó la niña entre sus brazos y la llevó fuera, mientras los hombres lo apuntaban. Elena corrió tras ellos, gritando su nombre, su voz desgarrando el amanecer. Entonces ocurrió lo impensable. Una chispa, una vela volcada, un descuido, y la casa comenzó a arder. Las llamas se alzaron, devorando el techo, los recuerdos, los años de sacrificio. Elena quiso entrar, pero Cowan la detuvo. La sostuvo con fuerza, mientras ella lloraba, como si ardiera su propia alma. «Déjala arder», dijo él con la voz quebrada. «Las casas pueden reconstruirse, el amor no». Elena cayó de rodillas bajo la lluvia. Cowan la abrazó, protegiéndola del fuego y del mundo, y por primera vez ella lo dejó hacerlo. No como una mujer vencida, sino como alguien que finalmente entendía que no hay vergüenza en ser amada por quien da la vida sin pedir nada a cambio. Esa noche, bajo el cielo encendido por la tormenta, el enemigo invisible mostró su rostro. No era Rafael, no eran los soldados, no era el fuego. Era el odio heredado, el miedo colectivo, la cobardía de los que juzgan sin conocer el alma. Y mientras las llamas se extinguían, Cowan y Elena se miraron con la certeza de quienes ya no tienen nada que perder. Porque cuando el amor sobrevive al fuego, ya no hay enemigo capaz de apagarlo. El amanecer trajo el olor del humo y el eco de lo perdido. La casa de Elena ya no existía. Quedaban cenizas, brasas apagadas y un silencio tan hondo que parecía llorar por sí solo. Cowan observaba el horizonte con el rostro endurecido, mientras el viento jugaba con su cabello empapado. A su lado, Elena sostenía a Lucía, que aún dormía entre sollozos, aferrada al cuello de su madre como si temiera que el mundo se deshiciera. El fuego lo había devorado todo, sus años de esfuerzo, los recuerdos, las cartas que nunca se atrevió a escribir, los retratos, las pocas prendas que aún guardaban olor a infancia, pero no había quemado su alma, solo la había dejado desnuda. Cowan rompió el silencio con voz grave. «No hay más que hacer aquí. Vámonos a las montañas. Donde el viento es libre, nadie podrá tocarte». Elena alzó la vista, con los ojos hinchados por el llanto. «¿Huir?», susurró. «¿Y dejar que crean que somos culpables? ¿Que lo que nos une es pecado?». Él la miró con ternura y firmeza. «¿Y qué importa lo que crean? Han hablado durante años, y aún así sigues de pie. Nadie puede robarte tu dignidad, Elena, pero si te quedas aquí, te la arrebatarán a la fuerza». Ella bajó la mirada. Quería creerle, pero su alma estaba dividida. Había pasado media vida resistiendo, demostrando que no era una vergüenza, que su amor no era una mancha. Huir sería renunciar a todo aquello, y sin embargo, quedarse significaba arriesgarlo todo, incluso la vida de su hija. «No sé si puedo», dijo con la voz quebrada. «No sé si tengo la fuerza para empezar de nuevo». Cowan se acercó despacio, y sus manos, grandes y cálidas, tocaron su rostro con la delicadeza de quien toca algo sagrado. «Tú naciste fuerte, no porque quieras serlo, sino porque el mundo no te dejó otra opción. Y esa fuerza, esa es la que me salvó a mí más veces de las que imaginas». Elena lo miró, y por un instante sintió que el miedo retrocedía. Pero entonces escuchó un ruido entre los árboles. Una patrulla, los hombres del alcalde, buscaban a Cowan. Su corazón se detuvo.
Tienen órdenes de matarte, susurró. No te detendrán esta vez. Él la observó tranquilo, con esa serenidad que solo tienen los que ya enfrentaron la muerte. Entonces déjame morir libre, pero no permitas que te arrastren conmigo. Elena negó con la cabeza, con lágrimas en los ojos. No me hables de morir, Cowan. Ya sé lo que es vivir sin ti. No soportaría hacerlo otra vez. El guerrero bajó la mirada, tocando el suelo con la mano, como si pidiera permiso a la tierra misma. No habrá segunda despedida. Te lo juro por el sol y por la lluvia. Lucía despertó frotándose los ojos. Mamá, ¿vamos a casa? Elena la abrazó con fuerza y el alma se le partió en dos. Miró a su hija, tan inocente, tan ajena al odio del mundo. Miró a Cowan de pie, firme, con los ojos llenos de amor y culpa, y supo que cualquiera de las dos decisiones dolería. Al caer la tarde, fueron al río. Ese río que había sido su refugio, su testigo y su condena. El agua corría tranquila, como si no supiera que todo estaba a punto de cambiar. Elena arrojó una piedra al cauce, recordando las palabras de Cowan. Si el agua la devuelve a tus pies, sabrás que aún te espero. La piedra desapareció, tragada por la corriente. Por un momento, creyó que el destino había hablado. Pero cuando el sol se ocultaba, la piedra regresó, empujada suavemente por la corriente, hasta tocar sus sandalias. Elena cayó de rodillas. El corazón le tembló. Era la señal que no quería recibir y al mismo tiempo la que más había anhelado. No podemos huir del amor, dijo en un susurro casi para sí misma. Solo podemos decidir si lo vivimos con miedo o con fe. Cowan se arrodilló a su lado, sin decir palabra. Su presencia bastaba. El silencio entre ellos no era vacío, era hogar. Esa noche, mientras el cielo se llenaba de estrellas, Elena tomó una decisión. Nos iremos, dijo con voz firme. Pero no como fugitivos, nos iremos como familia, como quienes ya no deben explicarse ante nadie. Cowan la miró con una mezcla de orgullo y ternura. Las montañas nos recibirán, allí nadie preguntará tu nombre, ni el color de tu piel, solo el viento sabrá nuestra historia. Elena asintió, pero antes de partir volvió la vista hacia el pueblo. Allí quedaban las tumbas de sus padres, los prejuicios de los vivos, los susurros que habían querido romperla. No me van a recordar como la mujer que pecó, murmuró. Me recordarán como la que amó sin rendirse. Cowan tomó su mano. Lucía los miró, sin comprender la magnitud de lo que ocurría, pero sintiendo la calma que solo da la verdad. Y juntos, al caer la noche, comenzaron el camino hacia las montañas. Elena caminó sin mirar atrás. Con cada paso dejaba atrás la vergüenza, el miedo, el dolor. Su corazón seguía dividido, sí, pero ahora comprendía que incluso las heridas pueden ser raíces, y que hay amores que no nacen para esconderse, sino para desafiar el mundo entero. Esa noche, entre el rumor del río y el susurro del viento, Elena Robledo dejó de ser la mujer que esperaba. Se convirtió en la mujer que elegía, y en esa elección, el amor volvió a respirar. El camino hacia las montañas fue largo, y cada paso parecía un desafío contra el destino. El polvo se levantaba tras ellos, cubriéndolos como un velo del pasado que se negaba a soltarlos. Elena caminaba con Lucía de la mano, mientras Cowan abría el sendero, atento al menor ruido, con esa serenidad que solo los hombres que han amado demasiado conservan después del dolor. Al caer la tarde, llegaron a un valle escondido, donde el río serpenteaba entre piedras antiguas y los árboles parecían protegerlos con su sombra. Allí levantaron un pequeño refugio, y por primera vez en años, el silencio no fue enemigo, fue abrigo. Lucía corría entre los arbustos, riendo como si la infancia por fin le perteneciera. Elena la miraba con una sonrisa que le nacía desde lo más hondo. Cowan la observaba también, y en su mirada había asombro, ternura y culpa. Nunca supe que la felicidad podía tener tu rostro, le dijo una noche, mientras el fuego crepitaba entre ellos. Elena bajó la vista. La felicidad no nos fue negada, Cowan, solo nos fue aplazada.
Sus palabras flotaron en el aire, dulces y amargas, como todo lo que nace del amor verdadero. Durante días vivieron en esa calma nueva, reconstruyendo lo que el tiempo había roto. Pero el mundo, cruel y vigilante, no olvida tan fácilmente. En el pueblo, el alcalde Rafael de la Serna no había descansado. Su orgullo herido no toleraba la idea de que aquella mujer lo hubiera desafiado y encontrado refugio en los brazos del hombre que él consideraba un enemigo. Movió influencias, pagó informantes, y una tarde, cuando el sol teñía de rojo los cerros, los soldados encontraron el rastro del Apache. Cowan lo sintió antes de oírlo. El aire cambió. Los pájaros dejaron de cantar. Se levantó de golpe, tomó su arco y miró hacia el norte. «Vienen», dijo con voz baja. «No por mí, por ti». Elena se estremeció. «¿Por mí? ¿Qué quieren ahora?» «Venganza. Quieren verte humillada. Saben que destruirme no basta. Quieren destruir lo que amas». Elena abrazó a Lucía con fuerza. «Entonces nos iremos». Pero Cowan negó con la cabeza. «No, esta vez no huiremos. Si sigo huyendo, nunca seré libre. Si te arrastro conmigo otra vez, nunca dejarás de tener miedo». La tomó de las manos, y en su voz había una calma casi sagrada. «Te prometí que volvería por ti, Elena. No dije que volvería para huir. Volví para quedarme, aunque el precio sea mi vida». Elena lo miró con desesperación. «No digas eso. No hables de morir, Cowan. No después de todo lo que nos costó encontrarnos. Morir no me asusta. Me asusta no haber vivido lo suficiente contigo». Lucía, sin entender del todo, los miraba desde la puerta. «Papá», dijo por primera vez esa palabra con timidez, «tengo miedo». Elena sintió el alma partirse, pero Cowan sonrió, agachándose para mirarla a los ojos. «El miedo es un visitante, pequeña. Solo hay que mirarlo a los ojos hasta que se marche». Esa noche, cuando los pasos se escucharon a lo lejos, Elena quiso detenerlo. «Quédate conmigo, por favor», suplicó. «Si mueres, moriré contigo». Cowan la miró como se mira a lo más sagrado. «Si muero, no me entierres en la tierra. Entiérrame en tu memoria. Allí no hay muerte». Salió al encuentro de los soldados sin rabia, solo con la serenidad de quien defiende lo que ama. El enfrentamiento fue breve, feroz, inevitable. Rafael de la Serna estaba al frente, con su uniforme impecable y su alma podrida de resentimiento. «Te advertí, Apache», gritó desde su caballo. «No hay lugar para ti entre los hombres». Cowan lo miró con calma, con esa dignidad que el poder nunca entendería. «El amor también me lo negaron, y aún así, aquí estoy». La batalla estalló. Los disparos resonaron en el valle como truenos de un dios furioso. Elena corrió hacia la colina, gritando su nombre. Vio a Cowan enfrentarse solo a todos, moviéndose con la fuerza de la montaña y el silencio de la noche. Pero un disparo traidor lo alcanzó. Cayó de rodillas mirando el cielo. Elena corrió hacia él sin sentir las balas, sin oír los gritos. Lo tomó en sus brazos y la sangre manchó su vestido. «No, no te atrevas a dejarme ahora», susurró entre lágrimas. Cowan la miró con los ojos vidriosos, aún firmes, aún llenos de amor. «Elena, el amor no muere, solo cambia de lugar». Ella lo abrazó, temblando, y con un beso en la frente, lo sostuvo hasta que el último aliento se hizo silencio. Rafael quiso acercarse, pero Elena se levantó, con la mirada de una reina herida, y lo enfrentó. «Puedes matar al hombre», dijo con voz firme, «pero jamás matarás lo que hizo con su vida. Tú morirás olvidado, y él vivirá en cada historia que se atreva a creer en el amor». Los soldados bajaron la vista. Nadie tuvo el valor de tocarla. Esa noche Elena enterró a Cowan junto al río, en el mismo lugar donde se habían amado por primera vez. Lucía dejó sobre la tumba una flor blanca. Elena, con las manos manchadas de tierra, miró el cielo. «Me lo prometiste», dijo en voz baja, «y cumpliste tu palabra. Volviste para quedarte». El viento sopló con fuerza y el río pareció cantar. En ese murmullo, Elena creyó escuchar su voz.
y supo que no estaba sola. Cowan había muerto, pero su amor se había redimido, y con él también el alma de ella, porque a veces el amor no salva la vida, pero salva lo que somos. Pasaron los días, y el valle entero pareció guardar luto. El río corría más lento, las hojas caían sin sonido, y el viento que antes traía promesas ahora parecía susurrar oraciones. Elena Robledo permanecía junto a la tumba de Cowan cada amanecer, con el rostro sereno y los ojos cansados de llorar. Lucía, silenciosa, recogía flores silvestres y las colocaba sobre la tierra húmeda, sin entender del todo lo que había sucedido, pero sintiendo, en su inocencia, que algo sagrado habitaba aquel lugar. La vida, sin embargo, tiene su modo de insistir, y cuando todo parece haber muerto, algo pequeño, casi invisible, comienza a germinar. Fue una mañana, mientras Elena lavaba la ropa en el río, cuando sintió un mareo leve, un calor extraño que le recorrió el cuerpo. Pensó que era el cansancio o la pena, pero los días siguientes el cansancio se hizo ternura, y la ternura, certeza. Había una nueva vida creciendo dentro de ella. Elena apoyó las manos sobre su vientre y rompió en llanto. No era dolor ni miedo, era gratitud, era amor que regresaba de otra forma. En ese instante, comprendió lo que Cowan había querido decir cuando murmuró que el amor no muere, solo cambia de lugar. Él no se había ido del todo. Seguía allí, latiendo dentro de ella. Los meses pasaron y el valle se convirtió en su refugio. Las mujeres de las aldeas cercanas comenzaron a visitarla, atraídas por su sabiduría con las hierbas y por la calma que emanaba de su mirada. No hablaban de su pasado. Bastaba una sola vez mirarla para comprender que aquella mujer había amado más allá del juicio de los hombres. La llamaban la mujer del río, y muchos decían que su presencia traía paz donde antes solo había dolor. Lucía, que ya entendía el valor del silencio, le preguntó una tarde: «Mamá, ¿dónde está mi papá ahora?». Elena sonrió con tristeza dulce. «Está en el viento, hija. Cuando escuches que sopla entre los árboles, sabrás que te cuida». «¿Y volverá algún día?», insistió la niña. Elena la abrazó mirando el horizonte. «Ya volvió, mi amor. Nunca se fue». Con el tiempo, el vientre de Elena creció, redondo y luminoso como un sol nuevo. La vida en la montaña se llenó de pequeños milagros. Las aves anidaban cerca de su choza, el río parecía cantar con más fuerza y hasta los ancianos decían que nunca habían visto las flores florecer tan temprano. Era como si la naturaleza celebrara la redención de dos almas que habían amado contra todo. Y una noche, bajo la luna llena, el hijo de Cowan vino al mundo. Elena parió en silencio, acompañada solo por el murmullo del agua y el canto de las cigarras. Cuando el llanto del niño rompió la oscuridad, las lágrimas de ella se mezclaron con la lluvia. Lo tomó en brazos y al mirarlo, vio en sus ojos la misma calma que un día la había enamorado. «Te llamarás Aruán», susurró, «porque naciste donde el amor se hizo eterno». Lucía entró en ese momento, descalza, con un ramo de flores. Se acercó despacio y miró al bebé. «¿Puedo tocarlo, mamá?». «Claro, hija», respondió Elena sonriendo. «Este es tu hermano, el regalo que tu padre nos dejó». La niña acarició la frente del pequeño y rió, una risa tan pura que pareció espantar toda sombra. Elena cerró los ojos, dejando que la emoción la envolviera. Durante años, había creído que su vida era una sucesión de pérdidas, que el amor solo dejaba cicatrices. Pero aquella criatura en sus brazos era la prueba de que el amor también sabe devolver lo que el dolor arrebata. Con los días, el valle se llenó de visitantes que buscaban su consejo, su ayuda, su consuelo. Elena jamás volvió al pueblo. Nunca más cruzó aquellas calles donde había sido humillada. Pero desde lejos, todos escuchaban historias sobre una mujer que curaba con las manos, que hablaba con el río y que criaba a dos hijos con la sabiduría de quien aprendió que el amor no necesita permiso. A veces, en las noches más tranquilas,
El viento soplaba fuerte entre los árboles y Elena sentía que la brisa le tocaba el rostro como una caricia. Entonces salía al umbral, miraba el cielo y susurraba: «Lo prometiste y cumpliste, volviste para quedarte». Lucía y Aruán crecieron escuchando esas palabras, con la certeza de que su madre no era una mujer cualquiera, sino una leyenda viva. Una mujer que había desafiado el odio con ternura, el miedo con fe y la pérdida con amor. Y cuando el tiempo pasó y Elena envejeció, la gente del valle decía que cuando ella caminaba junto al río, el viento soplaba más fuerte y las aguas brillaban con una luz dorada. Porque el espíritu de Cowan seguía a su lado, invisible, fiel, eterno. El amor de ellos no había terminado con la muerte, solo había cambiado de forma y había dado vida otra vez. Pasaron los años y el tiempo, con su paso silencioso, fue tejiendo una nueva historia sobre las ruinas de la antigua. El valle que alguna vez fue refugio de una mujer y un guerrero se convirtió en un lugar de peregrinaje, un rincón donde las almas cansadas encontraban consuelo. Nadie recordaba con certeza cuándo comenzó la leyenda, pero todos hablaban de Elena Robledo, la mujer del río y del guerrero apache que amó más allá de la muerte. Elena envejeció con dignidad. Sus cabellos, que antes caían como trigo oscuro sobre sus hombros, se volvieron plateados como la luz de la luna, pero su mirada seguía teniendo la misma claridad serena de quien ya no teme al pasado. Vivía con Lucía, ahora una joven hermosa, de alma libre y voz suave, y con Aruán, el hijo que el amor le devolvió cuando todo parecía perdido. Ambos crecieron escuchando los relatos de su madre, no como historias tristes, sino como enseñanzas sobre la fuerza del corazón. Elena les hablaba del amor sin miedo, de la fidelidad al alma, del valor de permanecer de pie incluso cuando el mundo entero te señala. Les decía que la dignidad no era un regalo, sino una conquista diaria, y cada palabra suya quedaba grabada en sus corazones como un juramento. Aruán solía preguntar por su padre. Quería saber cómo era, cómo hablaba, cómo amaba. «Tu padre», decía Elena con voz dulce, no necesitaba palabras para amar. Su amor se sentía en el aire, en la forma en que miraba, en el modo en que protegía sin pedir nada a cambio. Él no murió, hijo. Se volvió parte del viento. Lucía lo escuchaba también y comprendía que su madre no hablaba de un amor perdido, sino de un amor transformado. Un amor que no pedía presencia, solo memoria. Con los años, el nombre de Elena llegó al pueblo que un día la había rechazado. Algunos la recordaban con vergüenza, otros con respeto, pero nadie podía negar que había vencido. El alcalde Rafael de la Serna había muerto hacía tiempo, olvidado y solo, consumido por el poder que tanto adoró. En cambio, el nombre de Elena era pronunciado en voz baja, con una mezcla de asombro y reverencia. Una tarde, al cumplirse 20 años de la muerte de Cowan, el cielo se tiñó de un rojo intenso, como aquel que la joven Elena había visto en su juventud. El viento sopló con una fuerza antigua, trayendo consigo el aroma del río y un murmullo que parecía cantar. Aruán y Lucía estaban fuera y llamaron a su madre. «Mamá, el cielo está ardiendo», dijo Lucía. «Mira, parece fuego». Elena salió despacio, apoyándose en su bastón, levantó la mirada y sonrió. «No es fuego», dijo, «es él, saludando desde donde el cielo toca la tierra». Se sentó junto al río donde las piedras aún guardaban el eco de sus pasos. Cerró los ojos y respiró hondo. El aire olía igual que el día en que lo conoció, a tierra, a sol y a promesa. Aruán se arrodilló junto a ella. «Mamá, ¿tienes miedo?», preguntó. Elena sonrió con ternura. «El miedo se me fue el día en que entendí que el amor no termina, solo cambia de forma, hijo». El viento sopló más fuerte y las hojas comenzaron a girar a su alrededor. Lucía sintió un escalofrío, pero no de tristeza, sino de paz. Elena apoyó una mano sobre su corazón. «Dile a las mujeres de este valle», susurró, «que no se avergüencen de amar, que no dejen que nadie les diga cuándo deben rendirse, que recuerden que la verdadera fuerza no está en resistir sin lágrimas,
sino en seguir creyendo, incluso después del dolor. El cielo se volvió dorado y una brisa suave acarició su rostro. «Él vino por mí», dijo, casi en un suspiro. Aruán tomó su mano. «¿Quién, mamá?» Elena sonrió. «Tu padre, el viento que nunca dejó de buscarme». Y así, con la mirada perdida en el horizonte y la calma de quien ha cumplido su destino, Elena cerró los ojos por última vez. No hubo llanto, solo silencio. Un silencio hermoso, limpio, lleno de gratitud. Lucía cayó de rodillas, llorando con el alma abierta. Aruán la abrazó, y en ese instante, una ráfaga de viento cruzó el valle, tan fuerte que el río pareció cantar. Las flores temblaron, los árboles se inclinaron, y el aire se llenó de una presencia que no se podía ver, pero que se sentía en cada partícula. Elena no se había ido, solo había cruzado al otro lado del amor. Desde entonces, los aldeanos cuentan que en las noches de luna llena, cuando el viento sopla desde el norte, se pueden escuchar dos voces entrelazadas junto al río, la de una mujer y la de un hombre, hablándose sin prisa, como si el tiempo ya no existiera. Dicen que los enamorados van a ese lugar a pedir bendiciones, y que las mujeres que sufren en silencio dejan flores blancas sobre las piedras para encontrar consuelo. Y cada vez que el sol se esconde y el cielo se tiñe de rojo, el valle entero parece encenderse con una luz que no pertenece a este mundo. Es el amor de Elena y Cowan, eterno, libre, convertido en leyenda. El viento que los unió aún sopla sobre esas tierras, recordando a quien lo escuche que el amor verdadero no conoce fronteras, ni muerte, ni olvido, porque hay amores que no se cuentan, se sienten en el alma, y el de ellos fue uno de esos amores que nacen una sola vez, para quedarse por siempre donde el cielo toca la tierra. Antes de despedirnos de esta historia que nos recordó que el amor verdadero nunca muere, quiero hablarte a ti, que llegaste hasta aquí. Si te emocionó esta historia, si alguna parte de ti sintió que el amor puede vencer al tiempo y a la muerte, te invito a suscribirte y a dejar tu me gusta. Eso nos ayuda a seguir contando historias como esta, a mantener viva esta comunidad de corazones que todavía cree en los amores imposibles y en los destinos que se cruzan bajo el mismo cielo. Y para saber que tú también crees en los amores eternos, escribe en los comentarios la palabra eterno. Así sabré que estás aquí, formando parte de esta familia que vive y sueña los romances de época. Porque en este canal, el amor no termina, solo cambia de forma, igual que en las mejores historias.